herencia cultural, veremos lo que son las raíces, insiste sobre eso, que tornemos a las raíces. Pues bien, vamos a ver las toponimias, su etimología de las ciudades cabeceras primero y luego otras partes, otros accidentes geográficos. Veamos las ciudades cabeceras, región del Atlántico Norte, la capital Bilbwe, se traduce del mayagna Bil, que significa culebra, y Wi, equivalente a hoja, es decir, hoja de la culebra. Buaco, según los estudiosos, tiene un nombre híbrido, que viene del sumo y el náhuatl. Buat o Huat, que se traduce de la siguiente manera. Buat, pueblo encantador. Y Co, que significa lugar. Lugar de la tribu de encantadores. Chinandega declara denominación Nahua o Nahuat, que se descompone de la siguiente manera. Chinamic, cercado de cañas. Tlali, igual a tierra, es decir, tierra o lugar de milpa cercado o lugar de caña cercado. Chinamic también se usa, puede decir, y tecal, chinamic tecal, que se puede traducir tecal habitante, el pueblo de las cañas o milpas. Vamos al norte, Estelí, proviene de Ixael, que en náhuatl significa piedras negras, más la terminación li es li. En síntesis sería río de piedras negras. Ahí hay un pequeño río, recordemos. Tajinotega también en el norte. Se traduce como jino, que viene de una contracción de jiño, cuau o jiñote, y tecal de vecino, es decir, vecino de los jiño cuavos. Ahí nomás tenemos jinotepe también. Nada más que sería jiño, cuau y tepe de cerro, ¿verdad? El cerro de los jiño cuavos o jiñotes. Vayamos al otro lado del lago, Huigalpa, que se compone en Jutl, que significa caracolito negro, y Cali, casa y pan de lugar. Es decir, casa o lugar de los caracolitos negros. Como vamos en orden alfabético, ¿qué es lo que sigue? Managua, la capital de Nicaragua. Se define como una de las principales poblaciones de origen choratega. De ahí que su nombre puede ser una descomposición de manqueme, que significa en mangue, señor o príncipe, o lugar del príncipe. No obstante, los restos arqueológicos demuestran que en su cercanía hubo poblaciones de origen nahua o nahuatl. De ahí que se acepten otras propuestas que son de esta última lengua. Entre estas se pueden señalar la siguiente: man, que significa aquí, y anahuatl, que se leería de la siguiente manera: aquí están los mexicanos, o hasta aquí los del anahuatl. Otra sección sería ma, que traduce como coger o pescar. Mail, mano. Y anahuatl igual acerca de, que se traduciría cerca de la pesca, o donde abundaba la pesca. Volvemos al norte, Matagalpa. En náhuatl se traduce matlate igual a redes. Pan o galpa, si no es lugar. Es decir, lugar o casa de las redes. Sigamos en el Pacífico. Masaya se descompone en el náhuatl masat, que significa igual a venado, y ayán, que es una acción verbal, es decir, lugar donde abundan los venados. Somoto, su nombre proviene de somol, especie de ganso, portador de unas plumas muy estimado. Fácilmente significa lugar de los gansos. Bien, hemos visto las cabeceras. Vayamos a los nombres de los pueblos, comarcas y accidentes geográficos que se ponen siempre en lengua indígena. Pero en esta ocasión comenzaremos el recorrido por la parte sur, básicamente por el departamento de Rivas. Comencemos por un río que se llama Mayo, que comparte su nombre con otros dos ríos, uno en El Carazo y otro en Chinandega. ¿Cómo se traduce? Como al, que significa agua, y amayán, cuyo significado es escasez o carecimiento. Es decir, que sería río de aguas escasas. Una población, vayamos a una población, a Pataco, pertenece al municipio de San Jorge, cerca del lago Cocibolca. Se traduce como al igual a agua. Patahuat, que significa espacio, y co, es un sinónimo de lugar. Es decir, el lugar donde se ensancha el agua. Otro lugar, Pompuá,
pertenece al municipio de Potosí, pero además tiene homónimos, caserío de Ciudadarío y un sitio de Chontales. Se puede traducir de la siguiente manera: Apán, del lugar, Popoaca, de humear, y Alde, agua. Es decir, lugar donde humea el agua. Este lugar es menos conocido. Es un río de nombre Aposonga y de un torrente que baja de la sierra de Managua. Temporal. Se traduce de la siguiente manera: Al, de agua; Pozoni, de espumear; Can, de lugar. Es decir, lugar donde espumean las aguas. Vayamos a otra población, Astagalpa, el nombre original de Altagracia en la isla de Ometepe, que se traduce como Axal, Garza y Cali de casas. Y Pan, finalmente, el adverbio de lugar. Es decir, donde están los nidos de las garzas. Otra sección podría ser Zacuali, que significa montículo aleatorio, y Apán, lugar, es decir, donde está el montículo del aleatorio. Siempre en la isla de Motepe, vamos a Balbue, que es un paraje. Su traducción es la siguiente, es fácil: Pal, de podrido, y Hue, de viejo. Es decir, donde está podrido de viejo. Vayamos al municipio, Cuascoto, un caserío del municipio de Tolo, que se traduce como Coal, Culebra, y Coto, montaña. Sería Montaña de la Culebra. Otro pueblito, La Conchagua. Pueblo que se puede traducir de la siguiente manera: Comil y Jali, Comales y Arena. Es decir, sería Iguá, Conchagua, lugar de los comales de arena. Vayamos a otro lugar, La Chocolata, entre Rivas y San Juan del Sur. Tiene unos homónimos en Chinandega y otra en Muy de Matagalpa. Se traduce sexualmente de la siguiente manera, textualmente: Jocol, jocote o fruta, y Al, agua. Entonces sería agua de los jocotes. Pero en un mapa, en 1895, se localiza junto a esta comarca un pequeño río llamado Chocolate. Podría ser el femenino de chocolate. O río de los jocotes. Otro lugar de mismo río, pues, caminando más al sur, en la comarca de San Juan del Sur, es Escameca, cuyo significado es ciscal, algodón, y mecal, que es parecido a mecate, ¿verdad? Pues lo mismo, cuerda o cordel, es decir, lugar de los cordeles de algodón. Siempre al sur, vamos a otro río, nombre de Majaste, cuya traducción sería Macjal, mancuerno, y Li, río, río del mancuerno. Otro pueblito conocido, vamos al pueblo, El Menco, junto al lago Cocibolca, que es una contracción de Memel, Co, es decir, lugar de los mameyes, Meguel, Memel, mameyes, y Co, lugar. Vamos nuevamente a otro pueblo, Nahualapa, una comunidad indígena en el municipio de Tola, en la orilla del mar, que tiene muchos homónimos en otras partes. Se traduce como Nahual, Nahual, brujo, o Nahoa, y Li, de río, y Apán, es decir, río de los Nahoa o de los brujos. Caminando siempre en el municipio de Tola, nos encontramos con Mansimí, una comunidad indígena. Su nombre proviene de una contracción muy simple: Nancintre, Nancite o Nance, y Mile, campo, es decir, campo de los Nancites. Vayamos al nombre de una deidad que es bien conocida, en río Ochomogo, que separa Granada y Rivas. Según la tradición prehispánica, es el nombre de una deidad del Valle del Anahuac que creó el mundo junto con otros dioses. Pero vamos a la religión nuevamente, junto a, siempre en el Istmo de Rivas, está Popoyuapa. Popoyuacti es una planta de propiedades aromáticas, y apa, de lugar, sería donde abunda el popoyuacli. Y finalmente, ya nos vamos acercando bien al Tola. Es Tolín, juncos, y Al, de agua, es decir, sería el lugar de los juncos. Pero además, el nombre de Tola nos recuerda al nombre antiguo que también tuvo Teotihuacán, la ciudad sagrada en el Valle de la Anahuac, en México. Tolan, Teotihuacán, es decir, un nombre histórico y sagrado para los antiguos aztecas.